Laksana mijil. Pasirah Dalem Balingkang. Kirang warsa Indra. Marasa bengong, marasa angob i déwék kambengan jani. Apa ké makarana buka kéto? Sawiréh ngawarsa utawi ngatiban, mara i déwék prasida kacunduk kalawaning para panjak-panjak dini di Balingkang. Disubané buka kéné lantas padampiak para panjak. Lamun wareg tan pangajeng, betek tan paneda, kadi rasa keneh déwék. Tuh, tuh. Ni, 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 kéné mula kasaratang uling pidan. Ni, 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 déwék dini lantas ngadané di gumi Balingkang. Pinaka tedung jagat, murdanin jagat Balingkang. Ané pidan to i déwék ada ditu di jagat Panraja. Oh, Panraja dini kesah ka Balingkang. Dini né lantas ada dini di Balingkang, ngenterang gumi Pulina Bali. Kabarengin lantas ban kurenan ané jegég, ané madan Diah Kancing Wi. Béh, aduh, Déwa Ratu. Yén raosang lantas jegég Diah Kancing Wi, aliang ké dini sebetenen langit, segidurin tanah, sing ada nyamin pada buat jegég. Tuh makarana i déwék linglung, jeg sap tekén gegaén, sap tekén dadi prabu, jeg suba demen kaitung. Pang prasida kacunduk kalawan ia Kancing Wi. Nah, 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 nah. Pang sing nyén makelo i déwék mamélmé. Jani lakar kaukin lantasan kurenan ané jegég, ané madan Diah Kancing Wi. Béh, tuh. cara panjak I Déwané suba padampiak nyantos buat sapamedal I Déwa. Pang prasida I Déwa kacunduk kalawan para panjak-panjak I Déwa. Nang nang medal, medal dabdabang, dabdabang ragan I Déwané, Adi. Inggih, inggih beli. Mangkin, mangkin titiang kantun madabdaban beli. Nah, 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 nah. Énggalin, énggalin, Adi. Ngungsi kantor sekolah. Tur ngranjing sinarengan ngungkap topi. Nunas lugra ring Tuan Guru. Tuan Guru maanggota. Tur ngandika tuli dija cai makadadua anggo bapa mangiwasin. Déwa Ratu Adi, yén dimuni-muni nengén marasa bengong, marasa angob beli Adi, ngaturang buat kajegegan kalistuayuan Déwa, Déwa Ratu Adi. Nah, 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 kéné, kéné Adi sawiréh tumbén mani Déwa. Kacunduk ajak panjak-panjak Déwa. Neng-neng Déwa, Déwa jani ngaé. Mabuh ati. Saking suwé maketel tanah. Manyarata juhmaning damar di langit, bulan-bulan. Yan pesel dong gelis. Wayang gadang pitresnan iratu. Medok jaka makarona. Titiang sareng I Manik. Kuda beli sayang tiang, asurang gadung kasturi. Kumis beliné tipis, kenyem manis panganyudan. Setata merawat di mata, lemah peteng bakat ingetang. Tresnan tiang tuakin beli, ané sujati. Kuda beli sayang tiang, asurang gadung kasturi. Kumis beliné tipis, kenyem manis panganyudan. Setata merawat di mata, lemah peteng bakat ingetang. Tresnan tiang tuakin beli, ané sujati. Adi, adi jegég dong pirengang munyin beli. Adi, adi jegég dong pirengang munyin beli. Beli sanget tresna, tresna hidup semati. Ening adi anyat, jalan suba jani manganten. Yening adi anyat, jalan suba jani manganten. Kayang figur kalungan, adi ajak beli ke Bali. Dija tiang buin mangalih jegege sakadi bulan. Asing manolih, asing manolih, ya Buda paling, ya Buda paling, ya nger, ya ngor, ya nger, ya sing, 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 ya nger, ya ngor, ya Iyo, samangkana. Angen-angen Dalem Linggang. Menget wesira. Lampah ira ngudi. Ri kalaning sira jumeneng agung jagat Panrajan. Di wadi Diah Kancing Dewi Dewa. Tambangan jani buin, buin beli inget, inget tekén pajalan beliné, pajalan i déwané dugas. Dugas i déwa nu ditu ajak beli di jagat Panrajan. Ulian demen beliné kaliwat tekén ragané déwa. Tuh kema krana lantasan bencana nibén jagat beliné adi. Dugas to suba ada baos Ida Dang Guru ané mapesengan Ida Begawan Siwa Gandu. Sakéwala beli ulian demen lantas tekén i déwa. Sing gugu beli baos Ida. Mawastu beli bani, bani lantasan murub trestan jagat Bali bulina. Né suba ané ngranang rug Jagat beli dadi. Pralaya, pralaya jagat Panarajané adi. Disubané lantas wuk kumi. Liu para panjak-panjak beli ngemasin mati. Nah, I Déwa ajak beli lantas kesah uling di Panarajan nyujur jagat Balingkang. Uling dini lantas I Déwa ajak beli nabdabang gumi Bali Pulina adi. Inggih, inggih, wiakti beli. Ané sampun lintang iring lintangan punika. Sané mangkin sané pacang rauh iring, iring puniki pikayunin beli. Pelin titiang. Nah, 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 kéto-kéto suba adi. Kesah beliné bén raos beli uling di Panarajan. Béh, dong. Sedih I Déwa, gending I Déwané sedih tingeh beli. Kemalaku ditu ada Bersih wau praja. Sang kalih raris ngarani. Saget ngenah gegambaran. Nah, nah, kanggoang amonto adi. Pang sing nyén makelo, pang sing makelo beli. Matutur-tuturan kelawan I Déwa. Nuturang pajalan I Déwané ajak beli dugas né malu. Ané jani lan-lan budal, budal dadi nyujur purin I Déwa dini di Balingkang adi. Inggih, ngiring-ngiring beli, ngiring titiang sairing pisan beli. Dong gancang yén pajalané tan rerenang. Tan carita maring awak. Saget rauh ring Puri Balingkang.